بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الهيئة الشرعية لحقوق الإنسان e mojmuar tamam macayekh, ulama hozorot ókkol, beggúnore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya ada gorir. Yiántu Australiattú uggúa báiye uggúa video ani diyé. Video mazé mate di bólde ki, Neselewing. Neselewing hoóde íbaré de onora aksiriyot bái ende sino. Baade beci cór Ruáingga ókkole íbaré kukuru seleng hoó. Toi aññí toóne kukuru seleng nohór, ódode Neselewing buli hoór. Íbaye hoitó saádde video mazé aiyóre, hé? Iín beggún ICJ court-or ahéri faisala, ahéri demand ziín asé, iín ukil ókkole gorí feli baade, ya itará, hé? E Ruáingga koumor tokdiror mazé keñça didiyóre aiccé yó, ya arómmottú dibolla buliyóre surot gorédde ya. Ite hoitó saádde, hoódde, hé? Nayensa kat faile bole te ceine, tar koum bole ceine. Eso ya. Nayensa kat hoóde bidecitta kat eri. Bideci manúic Arkanor mazé, Bormar mazé tákibolla ejazot diyé de, héndilla ekkán kat faile bole, híte hítara bole ceine, ar edduggún Ruáingga ókkolore baade fitin, hé, rep goijjé de, ba, ma boin aindore rep goijjé de, ba, zaga zobin, hé, hári loi felaiyé de, baade fitin gór duar furai de felaiyé de, gura gura fuain masum bacca ókkol, hé, oinot mela maijjé de, iín beggún tonazul dibo diya. Dekkó né bái beradar ókkol, ar hás gorí ulama hozorot ókkol, ei manúic iín, iínore aññí hán nasú niki, hé, activist namor kolonko ola hoói de. Uçé hán nasú baade de ICJ court-or muúntu zaiyóre, hé, baade ar zonor raindárore, ar zonor raindárore átor mazé hóol dóile diyóre tobbak kuwa lagói, rañdíya kuwa lagói, hé, baade fitin héne mamala gín tamala gín, baade gaire koume gorí felailé, itara héne muúntu zaiyóre héne fotór mazé aiyóre Ruáingga koumor boóñt diya cúru goré. Hé? Bormar zalem hókumote ar Moge Ruáingga ma boin aindore rep goijjé de, ei, Neselewing uçá. Iín tor ma boin ain no? Naki iín tor ma boin aindor dóil no lage? Iín tor ma boin aindor dóil no lage de né? Hé? Iínor bisar hoçé? Hé? Iínor bisar hoçé? Tuáñre Gambiyar ukile cíyai diyé de no né? Tuáñra héttu cíki no faro? Gambiyar ukile demand goijjé de no ni? Hé? Tui de nayensa bidecitta kat faile tui ceine buli hoiyós. Gambiyar ukile ki hoiyé? Itarattu tharensa accílo diya foribó. Tharensa demand goijjé de. Gambiyar ukile tharensa demand goijjé, tui uggúa bát tuáñr aiyóre uçá, tui na bidecitta kator faile buliyóre, tui ceine óibo buli hoór. Tui hon? E, tui hon hoór de uçá? Hé? Yá ki tuáñra barbar, barbar ki Ruáingga koumor tokdir mazé keñça dibolla kiyólla soó de? Kiyólla soó de? Hé? Edduggún don doulot añárattu nuksan ói giyé goi de. Ei, tottú ki óiye uçá? Tottú ki nuksan óiye? Tottú bidecitta kat faile tui giyan ki? Ar tui hé, tottú hé Arkanor tottú nayensa kat kiyólla lager? Hé? Tui guara decór mazé zaiyóre nayensa kat loi felaiyós. Pablik ar tuáñra keén keén hoitó? Tuáñra saite fol gorí bari hoitó na? Pablik kittú cíko. Politics keén gorí goré de, hondilla gorí goré de, keén goré de, hé? Pablik kittú cíko. Kiyólla na Ruáingga koumor tokdir mazé keñça diyar? Hé? Allah pak Robbul Izzote honó uggúa koumor hálot eddulla no raké, honó uggúa insánor hálot eddulla no raké. Bodoli fele. Mane, to Allah pak Robbul Izzotottú Ruáingga koumor hálotore bodolibolla mone hoiyé ar. Ruáingga koumottú Allaye ziyán tolob goijjé, Ruáingga koume fura goijjé. Arkanor zobinor mazé, mujahidin ókkolor hún, Allaye saiye, mujahidin ókkole, juan fuainde, Ruáingar bahádur fuainde, héçe hún diye. Hé, Ruáingar maa boinainde hún diye. Ruáingar gura gura masum bacca ókkole hún diye. Yar bad baki gán Allar faisala. Bad baki gán Allattú, Ruáingattú ziyán tolob goron accíl, Ruáinga koume yían adai goijjé. Yar bad baki gán Allar faisala. Toi tuáñra héçe kiyólla keñça dor? Kiyólla keñça dor de? Please, meherbani goríyore. Tuáñra keñça goríyore héçe giyán goijjó. Tuáñra Ruáinga koumottú tuáñra dorkar nái to. Tuáñra dorkar nái. Ruáinga koume engori tuáñrare hoódde ki, in dhamak mazé nokiya golo. Bekkúnor muckilotore Allaye asan gorí douk. Zetará hókkor uore asó, zetará hókkor ham gorór, hókkor uore sáti dór, bekkúnore Allaye hóiyat daraz gorí douk, bekkúnore toufik enayot gorí douk, hókkor uore matibálla, hókkor uore sáti dibálla. Ó bái, eçé Kuran hádisor mazé kessú hotá hoó. Kessú maiyafuain biya goillé tof ói zagói, gór giristi dó. Kessú maiyafuain biya goillé zindigilla bála hoó hoó de. Ér bútore maiyafua ibá yó niya. Endilla maiyafua, uoror maiyafua ye hoilla cúndor gorí matá hátá táhol loiyóre, hoilla cúndor gorí sogór faní aibán gorí buzái dilo hotá gín. Ibá yén hotár noódda aiyér ibáttu. Ín Allaye endilla maiyafuain kíttu duniyar uore raikké. Endilla zalem. Ei maiyafuain ínor zoriya, endilla hodún maincór zoriya añárar dec tof ói zar, tof ói giyé diya. Ei ínor zoriya. Ín Arkanor zobinor maiyafuain Rengunot zaiyóre Bormá boni giyé diya. Ín Musolman noó, Ruáinga noó ín. Hotá buijjó né báiyain? Ínore Ruáinga hoilé beci gollot óibo. Endilla bura maiyafuain ínore Ruáinga hoilé beci gollot óibo. Ínore Ruáinga no hoiyó. Ínore Bormá en hoibá de, ei Bormá yáni en hoibá de. Ín Musolman noó, Musolman óite buli endilla, Musolmanor solasol ekkán óile táito. Tóile uoror maiyafua íbar uottú hotá hoódde maiyafua ye hondilla cúndor gorí hotá buzái diyé, íba nizoré nizor sogór faní rakí no fare, ete maincé keéngorí rakíbo? Tóile íbare hoódde Musolmanor maiyafua. Hotá buijjó né? Ibáye nuaiyé de, ibáye mosjidor mazé imamottú gollot óile zan lumma diya. Ibáye ubáye cúndor gorí síyai de dúdda hoi no zane ró. Te ínore kettó eçé hóboror mazé tuló de. Tóile zalem maiyafuain, Mog Bormar maiyafuain, ínore kiyólla tuló de hoó sai ekka báiyain. Ó, añár bái goi alhamdulillah beci cúndor gorí hoi aiccé, buzái di aiccé. Endilla maiyafuain ínor zoriya, endilla lidar añárattú kiyólla lage de? Hé, eçé hodún hodún lidar, Thunginna, Rezaiya, Nurusalemma, Dhatta Inissa, baade areggúa Cimong, e Bormar mazé Cimong ó engóijjil deri. Musolmanor gator tolai, Musolmanottú foicá há hái, Mog Bormar uzu gail de, ín iya aijjó foijjonto no buzér. Allaye añáráre, ARSA re, dhoraibar kessú nái. Duniyar kuth ekkán ICC kuthottu zettót mazé Allaye hefazot di félaiye, eçé ar dhoraibar kessú nái. Maron, maron, endilla manúic unore Bangladecót zeén Hasina biye Jamaat Islamor, BNPr moloi ókkolore, alem ókkolore fáñci dil, itaráre engori diya foribó. Noóile itará dhaki dhaki loi zai, itaráre engori fáñci diya foribó, duniyaye deké fán, Ruáingaye deké fán. Noóile inor ahol noóibo, inor endilla koum in Nurusalemma, Dhatta Inissa, Thunginna, Rezaiya, Miyassan Laiya, Cimenge, inore engori engori fáñci, Bangladecor Hasina biye zeilla gorí fáñci diye, ettóttor alem ókkolore, duniyar Bangladecor sára alem, Moloi Saadi, ibare eddo fáñci diye de, ibare bic hábai mari félar. Iyaye inore engora foribó, in zetókkal foijjonto duniyar uore táke, e koum in. In de hono Ruáinga no, Ruáingar nam loi solodde. In zetókkal duniyar uore táke, etókkal añárar Arkan cánti nái, cánti no óibo. Ine óito no dibo de. Hotá buijjó né? Inore zetókkal foijjonto duniyar uottú, noóile Allattú fúrai féla foribó, noóile e koumottú fúrai féla foribó. Buijjó né báiyain? Allaye e koum inore eillaka raikké en hoidde. E munafek inore kiyólla raikké de? Allattú fañs ottó nomaz mazé dua goró na. E munafek inore Allaye dóngco goríbolla, hótom gorí felibólla. E munafek inore Allaye ze hono surot gorí Allar gozob nazil ó fán inor uore, inottú fañs ottó nomazot Allar hás bonda ókkol, Allar fañs ottó nomás foredde bonda ókkole, ínolla dua goró na. Eilla koum ín zodi táke de óile, Arkan cánti no óibo, zibonot no óibo. Kiyá hoór né? Ítara ARSA no sá, ítara dec azadi no sá, ítara baár decor mazé settle óiye, baár decor mazé ejensi loi félaiye, ítarattú ehón Arkan taá no forer. Toóu Arkan, Arkan gorí mori zagói de, Arkanor lubbe hári no fare de, Mok Bormaye thiañ di di banai raikké de ítarare. Kuthi kuthi lokkó lokkó thiañ di diyóre, ínore banaiyé de. Hotá buijjó né? Étolla ínore Bangladecor Hasina biye zeén alem ókkolore fáñci mañci di di mari félaibo, ínore engori engori mari féla foribó. No maille, ere dec, Ruáingga honodin cánti nai. Ruáingga cánti no óibo, Arkanó cánti no óibo. Ei manúic ínore mari féla foribó sák gorí. Hotá buijjó né bái? Ínore ze fode fare, e fode. Ze engori fare engori Allattú mago, fañs ottó nomazot, eramot zai óite, Allar Baitullah zai óile, tuwa fot óite, Allattú mago, ínore uore Allar gozob ó fán, Allar nazil, gozob nazil gorí de fán, ínore ekkore duniyaittú furai félaibo. Noóile Allattú furai féla foribó, noóile koumottú furai féla foribó. Toi rifujir kemó cánti, Arkanó cánti. Hotá buijjó né, ín noóile cánti nai. Endilla bura bura maiyafuain ínor, ere dekíle to ekkore tof ói zaibo oi manúic. Hotá buijjó né bái? Añára Ruáingga koumottú aijjó uddúr maás ótor no aiyé de, RSO hoó de íba ki zinis de yián. RSO hoó de íba ki zinis de yián, hottór januar de yián, aijjó Ruáingga koumottún maás ótor mazé no aiyé de ótolla, RSO hoó de íbare, RSO hoó de guruf íbare support goríyore, RSO tonzim íbare solai zar de. Ruáingga koumottún RSO hoó de íba Ruáingga koumor hottór azarail de yián sinte goríyore, aziya januar tonzim híbare solai loiyóre no zaitó. Ruáingga koumore íba zeéñtte lóti óre tonzim baindé, añára de duniyar zormo no óiye, héñtte lóti íba, mane tonzim baindé de, añárar buddí lóti fúnidde. RSO hoóre tonzim zibá asé, ibá óilde Ruáingga koumor azarail. Allar mazé ek ek dhoilla, ei moot amicor mazé ek ek dhoilla sis loiyóre, mane moot goríba hoiyé de. Héndilla hotá RSO hoó de íbaye cúde boni asé de Ruáingga koumor azarail boni óre. Ibá hono Ruáingga koumor faida anibó de hé tonzim íba RSO no. Ibá óilde Ruáingga koumor azarailor tonzim, azarail. Ítara, añí kemor mazé accílam de thaimor mazé, añí hono kemot accílam de, añí beci dhoór óiye de Bangladecor Bandarban hoó de zagar mazé, añí Malaysia aiccí de yó, dhoór hontí Bangladecottún. Tóile Bangladecottún Malaysia aiccí, tóile kemor mazé eçe cómot cómot zaitam beraibálla. Te héçe ziín RSO hoóre tonzim asé, fuain asé, beggún gazakur. Añár sóge deká mot asé eriya. Ín beggún gazakur, beci, beci gazakur ín. Ín hono Ruáingga koumor azadi hondilla sini fore. Tóile mujahidor kaida kanun hondilla sini fore, RSO hoó de tonzim íba honodin no sinibó, buijjó né? Te tóile hoitó saidde, aijjó Ruáingga koumottú maás ór no aiyé de, RSO hoó de íba ki zinis de yián, aijjó de yián maás ór no zaitó buli óre, RSO hoó de tonzim íbare solai óre no zaitó, buijjó né? Ín hoó de beci báfe de hotá. Aijjó ken RSO hoó de tonzim íba ziyata asé hoiyóre beci báfa foribó. Ziín niki añára Ruáingga koumottún bodda bodda háiyen ókkol dec bidecor mazé nizoré nize lidar kuala Ruáingga koumor ham gorír buli hoi hoiyóre, itará sapot goríyore, itará kessú sít fela buliyóre RSO hoiyóre tonzim íbaré solai loi zadde. Íba honodin kamiyabir rasta mazé zai no faribó. Kiyólla? Allar mazé zodi koumor gozob táke óile honodin tonzim íba mumkin zai fare de hén nai. Noóile uggúa onorá etiya aiccó, añára Bormát táite yó beci tabbegiri, beci tabbe wagaira ziín asé, koumoré ziíne duk diyé eriya. Iín bicittú noóile 1 bosór cómot de. Noóile 1 bosór, noóile 2 bosór, noóile 3 mac, noóile 6 mac. Eddúror mazé noóile duniyaittú meçir tole zaga goré, noóile zindigi ziyólot zaga goré. Toi munafek ókkolor hálot héndilla, buijjó né? Toi háir dua goró, ziín niki Bangladecor hókumot zibá ibá aiyók, añára Ruáingga koumottú hoómbe tuli dóra foittó ehón. Ei ARSO hoóde tonzim íba Bangladecór zobinor uore táiyore Ruáingga koumor muhálef goríyore Mog bagile sáñt diyore Ruáingga koumore mane dóngco gorí faredde. Yián be Bangladecór sorkaror be zana foitto, fottí zone social media mazé live ot goli goliyore ar busór mazé giya. Zeén niki ARSO hoóde tonzim íba Bangladecór zobinot táki zogói. Eén hoiyóre zodi mane ki añára fottí zone social media mazé, Facebook ot, YouTube ot, Twitter ot, live ot goli goli ore nizor siyara dahái dahái ore zodi ham yián goittám buli ore, Bangladecór sorkar to ziba iba yok, rafot kessú aito Bangladecór tún mane ARSO hoóde tonzim azi zaito bála eén hoto mone hoór. Arekkán hotá borbadi óil Bangladec hoóde yián, hoilé bout kessú ne. Ek tiya dile ar ezene dui tiya dile dui tiya dibo hoilé Bangladec sorkar, buijjó né? Hoilé bout kessú. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kilip lamba óile ekka. Bangala hotá híkke hondilla hotá hoóde, keçé muruk hotá hoóde no hoó. Hín cíkar goi de. Ei hotá ibá fora fele de. Rohingya zuban fora fele de. Hotá buijjó né? Cíkka de, ar lukari. Te lukari de manúic ínore Allah ye no dekér. Allah ye hítar dilor bútore ki guzor de no dekér. Dihandor hítar dil sei no dekér. Are Rohingya zati ón. Bana bodolto saá mazé iya 70 bosór óiye de bodoler de bana. Lukai táar de bodoler. Lukai táiyore uri no fare, sainbod mari félaiye de Allah ye. Yián zobini Arkan Rohingya de yián sabut ói giyé de, yián sabut ói giyé de to fura Rohingyar fiçor uore sainbod fori giyé. E fit, fit híyanore ekka di, fissa gori di, mobile lukai táke diya. Ehón refugee camp or mazé manúic ziín aiccé hín Bangladecor nationality loi loi ar kissú kissú manúic ere gaife gaife bout duru duru zai goi de, yián hobar né? Kiyólla? Itarati zobini Arkan golla de. Tui hén zagar mazé arek surot de hín da héçe building bainde, giya bainde, itara héçe yar Bangladecor ói giyé hín fura goli ki? Hín nam asé de naki? E mara sunna gane nam marle ere bana moribálla kucíc yián. Ekkán. Moribá de hamaibo. Mane códorir lain. Códori honna? Mok loi aró uggúa óibo. Baade ín beggín, beggín, héçe ziín naki settle óiye de manúic asé, ziínore Bangali banaiyé de asé, ín beggínor network uggúa. Ín ki bana lukaibo? Pakistan asé, ín ó nila. De, beci, beci lamba ham asé bái, añára. Mashallah, tabarakallah, añára te ere de asé. Tui eni honi gore saá no gorer, mor bái. Tui honi gore saá no gorer ni? Allar hókum ziyán ze durot asé, hé durot mazé ói zaiboi. Ehón nogol ziba maijjó. Sabut dolil só duniyai beggílatti Rohingyare genocide goijjé de yián sabut dolil só aigiyé. Rohingyar hók Rohingyattú lowa foribó. Rohingyar hókumot Rohingya ówa foribó. Rohingya Arkanor zobinor hókdar, Arkanor zobin Rohingyar. Rohingyattún Mondu, Busidong, Rasidong faiyó foribó. No faijjé óite gile mariyaré alok goríyum. Dedde óite gile Rohingya ín beggín, ói tui Rohingya ín gorgói, eddúr óite tui sómolgói. Háti hoó foribó de. Bormar zalem hókumotottí eddúr óite tui sómolgói, tuáñra logói, hé hoó foribó kiyólla. Moge zodi Mog báca, Bangladecor báca, Moge zodi se Arkan, Arkan zodi Arkanor hissá loi fare de óite gile, añára Rohingya zatittú loi fara foribó. No dedde óite gile mari loiyum. Ediyan. Nogol ziba maijjé íba háró hí nai. Añárattú honó plan program nai de, ero nai. Furaiya plan program bade siyasot miyasot beggín Kuranot raile de. Hé Kuran loiyaré así añára. Zoni nái. Ekkán bi ekkán, stop bi stop aibó. Onorá dua háir goró, incállah. Har baf báiyain asé, har baf báiyain nái. Zobine Arkan lamuwai. Zobine Arkan hámaká loiyum, hámaká rakiyum, incállah, biiznillah. Allar uore acá ummid beci. Loiyum, aiyó. Are ar lukaibar zaga nái, bout bosór lukaiyó. Lukódde inor hotá dórai no laibo.